Joan Sebastián, el poeta del pueblo, el último juglar de la música mexicana, un hombre que convirtió el dolor en melodía y la tierra en eternidad. No era solo un cantante, era una fuerza viva que respiraba a través de sus versos, una voz capaz de hacer llorar a un país entero con una sola frase. Su guitarra no era un instrumento, era una herida abierta que sangraba amor, pérdida y esperanza. En una industria donde la fama devora almas y el brillo suele borrar la verdad, él fue distinto. Mientras otros buscaban aplausos, Joan buscaba alma. Mientras muchos medían su éxito en discos de oro, él lo medía en corazones tocados por sus canciones. Fue el rey del jaripeo, sí, pero también el campesino que jamás olvidó la tierra que lo vio nacer. Detrás de los Grammy, los escenarios llenos y los caballos majestuosos, había un hombre luchando contra tormentas que el público nunca vio. Cáncer, traiciones, amores que se desvanecieron y tragedias tan profundas que habrían quebrado a cualquiera. Sus hijos, su cuerpo, su fe, todo fue puesto a prueba por un destino que parecía empeñado en arrancarle la paz. En sus últimos años, la voz que una vez hizo vibrar estadios se volvió más suave, más frágil. Desde su rancho en Juliantla, el hombre que cantó la vida comenzó a despedirse de ella, entre dolor y gratitud, con la dignidad de los inmortales. No apartes la mirada. Lo que estás a punto de conocer no es una simple historia, es la confesión de un alma que amó, sufrió y dejó huellas que ni la muerte podrá borrar. Las primeras heridas de Joan Sebastián no fueron escritas por la fama, sino por la pobreza y la distancia. Antes de ser el poeta de Juliantla, fue un niño que aprendió demasiado pronto que la vida puede doler incluso antes de empezar a soñarla. Nació como José Manuel Figueroa Figueroa el 8 de abril de 1951 en un pequeño poblado de Guerrero, donde el canto de los gallos era más constante que el pan en la mesa. Su madre, Marcelia Figueroa, lavaba ropa para sostener a la familia. Su padre, don José Figueroa, partía largas temporadas buscando trabajo entre ranchos y minas. Desde entonces el hogar se convirtió en un eco, un lugar donde siempre faltaba alguien. De niño, José Manuel ya hablaba con las montañas. Se sentaba sobre una piedra frente al río y le cantaba a la corriente imaginando que la música podía hacer volver a su padre. A los 7 años comenzó a escribir sus primeras décimas, con una libreta que apenas tenía hojas. No eran poemas escolares, sino oraciones. Si no puedo tener juguetes, al menos que me escuchen los santos, diría años después. Aquella inocencia fue su primer refugio frente a un mundo áspero. Cuando cumplió 9 años, las monjas del seminario de Morelos lo aceptaron como interno. El pequeño soñaba con servir a Dios, pero dentro de aquellos muros de piedra, descubrió que su verdadera fe era la melodía. Cada vez que debía estudiar latín, prefería afinar guitarras prestadas. Los maestros lo reprendían. Él respondía con una sonrisa obstinada. Fue allí donde adoptó el nombre que lo acompañaría para siempre, Joan, en honor a San Juan el discípulo amado. No sabía entonces que ese nombre sería su destino artístico, la mezcla perfecta entre lo divino y lo terrenal. La adolescencia le llegó entre la devoción y el desarraigo. Volvía a Juliantla solo en vacaciones, y el pueblo lo miraba con respeto y curiosidad, el muchacho que canta como si hubiera vivido 1000 vidas. Con 16 años abandonó el seminario convencido de que su misión no era predicar desde un púlpito, sino desde un escenario. Aquella decisión rompió el corazón de su madre y selló su independencia. Sin dinero y sin estudios terminados, partió hacia Cuernavaca, donde trabajó como mozo, chofer y ayudante de hotel. En los descansos cantaba rancheras a los huéspedes y algunos dejaban propinas solo por escucharlo. La suerte, sin embargo, tardaría en llegar. Durante años sobrevivió a base de sueños y frijoles.
Dormía en cuartos rentados por horas y caminaba kilómetros con su guitarra al hombro buscando quien lo oyera. Pero cada rechazo se convertía en una estrofa, cada humillación en una lección. Decía que el hambre enseña mejor que cualquier maestro. En 1968, cuando México vibraba entre protestas y canciones de amor, Joan comenzó a presentarse en radio local bajo un seudónimo improvisado, el Poeta de Juliantla. Aún nadie lo conocía, pero su voz empezaba a tallar su destino. A los 20 años grabó sus primeras maquetas con dinero prestado. La pobreza seguía mordiendo, pero su fe no se quebraba. De aquella fragua de carencias nació un estilo inconfundible, letras que hablaban de amor imposible, de despedidas de fe en medio de la ruina. Cada verso era una cicatriz escrita con ternura. No tenía público, pero ya tenía propósito. Y en la vida de Joan Sebastián, eso siempre fue suficiente para seguir caminando. La infancia no fue un preludio amable. Fue el crisol donde el dolor se fundió con la esperanza, donde un niño sin zapatos aprendió que el alma puede brillar incluso bajo la lluvia. De esa fragilidad nació su fuerza. Porque antes de ser el ídolo de los jaripeos, antes de los Grammys y los caballos, hubo un niño que solo tenía una guitarra y un sueño: convertir la tristeza en canción. Cuando la pobreza le arrebató los sueños de infancia, Joan Sebastián no se rindió al silencio. En lugar de resignarse, transformó la necesidad en música. A los 20 años, cuando otros aún buscaban su destino, él ya lo había encontrado entre cuerdas y polvo: cantar para sobrevivir. Las calles de Cuernavaca se convirtieron en su escenario y los bares nocturnos en templos, donde su voz temblaba de emoción y hambre. Allí nació el artista, no en un estudio, sino en un rincón iluminado por una bombilla solitaria y el eco de una guitarra que costó un mes de salario. Durante años trabajó como empleado en el Hotel Casino de la Selva, barriendo pasillos y sirviendo tragos a turistas que no sabían que aquel joven de mirada dulce y voz ronca soñaba con llenar estadios. En las noches libres cantaba para los huéspedes, y uno de ellos, un productor de la Ciudad de México, lo escuchó por casualidad. Ese encuentro cambió su vida. Lo invitó a grabar una prueba, y poco después, Joan empacó su esperanza en una maleta y tomó un camión rumbo a la capital. No llevaba dinero, solo una convicción: su talento valía más que cualquier apellido. La Ciudad de México de los años 70 era cruel con los soñadores. Las disqueras cerraban puertas, los ejecutivos lo miraban con desdén. «Cantas bonito, pero no vendes imagen», le dijeron una y otra vez. Pero él insistía. Dormía en pensiones baratas, comía pan duro y escribía de madrugada canciones como «Sembrador de amor» y Verónica, todavía sin saber que décadas después serían himnos. Cuando el hambre apretaba, volvía a Juliantla unos días para montar a caballo, respirar campo y recordar quién era realmente. Decía que cada vez que tocaba tierra, el alma se le alineaba. Finalmente, en 1977, su primer sencillo, No es de madera, logró sonar tímidamente en la radio. El público aún no sabía su nombre, pero reconocía la voz. Era el inicio de algo grande. Un año después adoptó oficialmente su seudónimo artístico, Joan Sebastián, un tributo a San Sebastián, símbolo de resistencia ante el dolor. El destino empezaba a abrirle una rendija, aunque el precio sería alto. Cada éxito venía acompañado de sacrificios, largas giras promotores que lo explotaban y noches enteras sin dormir, componiendo para otros mientras soñaba con grabar sus propias palabras. El joven que había barrido hoteles ahora cantaba en palenques frente a multitudes que lo recibían como a un profeta. Pero entre el brillo de los reflectores, Joan empezaba a descubrir la soledad del artista. El reconocimiento llegó, sí, pero también las etiquetas. El rey del jaripeo, el poeta campesino, títulos que le llenaban los bolsillos pero le vaciaban la paz.
A veces, en pleno escenario, miraba al público y pensaba que ninguna ovación podía sustituir el abrazo de su madre o el silencio de Juliantla. Esos años fueron su fragua. Cada fracaso, cada rechazo, cada contrato injusto le enseñó a resistir. Había conocido el dolor demasiado joven, pero también había aprendido que la música puede ser un arma sagrada, una forma de vencer al olvido. En los 70, mientras México bailaba entre modernidad y melancolía, Joan Sebastián ya se había ganado un lugar no solo en la música, sino en el corazón de un pueblo que empezaba a reconocerse en sus versos. El muchacho que salió del seminario con una guitarra prestada había descubierto su verdad, que la gloria, como el amor, se conquista solo cuando uno está dispuesto a sangrar por ella. Joan Sebastián entró a los años 80 no como el favorito de las disqueras, sino como su eterno forastero. Un hombre de botas gastadas, sombrero polvoriento y una fe que se negaba a morir. Mientras otros buscaban fama en la televisión, él recorría palenques y ferias de pueblo, enfrentándose a micrófonos defectuosos, luces inestables y públicos, que a veces no recordaban su nombre. Pero el escenario, aunque humilde, era su trinchera. Allí descubrió que su voz, más que un canto, era una confesión colectiva. La ola cambió cuando Secreto de Amor llegó a la radio en 2000. De repente, el hombre que había cantado por décadas en jaripeos fue escuchado en todo el mundo. El tema escaló las listas de Billboard Hot Latin Songs durante más de 6 meses, ganó un Grammy Latino y convirtió a Joan Sebastián en leyenda viva. Pero detrás de la melodía romántica se escondía una herida profunda: el amor y la pérdida de un hijo que jamás se curaron. Cada nota era un suspiro contenido, cada verso un intento de perdón. La gente bailaba sin saber que estaban bailando sobre su dolor. Con el éxito vinieron los sacrificios, giras interminables, entrevistas sin fin y un cuerpo que empezaba a cobrar factura. En 1999 los médicos le diagnosticaron cáncer de huesos. Los doctores le sugirieron reposo, pero él eligió el escenario. «Prefiero morir cantando», dijo alguna vez. Entre quimioterapias y ensayos, su resistencia se volvió leyenda. Llegaba a los conciertos con fiebre, sostenido por analgésicos y fe, y aún así ofrecía 3 horas de música que parecían dictadas por Dios mismo. El público no lo sabía, pero cada presentación era una batalla ganada al dolor. En el escenario, el rey del jaripeo parecía invencible, montado sobre caballos que danzaban al ritmo de su voz. Pero fuera de las luces, la soledad lo esperaba como una sombra fiel. Los medios lo seguían por sus romances, sus divorcios, sus hijos alejados. Pocos se detenían a ver al hombre que, entre un premio y una recaída, solo quería volver a Juliantla, a oler la tierra mojada de su infancia. Allí volvía a ser José Manuel, no Joan Sebastián, el cantante que curaba a otros con sus canciones, mientras su propio alma se desangraba en silencio. El éxito siguió multiplicándose: 5 Grammy, 7 Grammy latinos, más de 1000 canciones registradas y colaboraciones con figuras como Lucero, Pepe Aguilar y Vicente Fernández. Pero cada trofeo era también un recordatorio del precio pagado. Su voz comenzó a agrietarse, su paso a volverse lento. Y sin embargo seguía. Porque Joan Sebastián no cantaba para sobrevivir a la industria, cantaba para sobrevivirse a sí mismo. Así fue como el niño que una vez barrió hoteles acabó llenando estadios. Pero el destino, fiel a su crueldad, le recordó que incluso la luz más brillante proyecta las sombras más largas. Mientras el mundo lo coronaba como un inmortal, la enfermedad ya planeaba su venganza. Y entre aplausos y silencios, Joan aprendió que la fama no es una corona de oro, sino una corona de espinas que solo los valientes se atreven a llevar. A Joan Sebastián siempre lo llamaron poeta, pero su biografía sentimental fue menos una antología de poemas y más un cuaderno de cicatrices. No llevaba el corazón en la alfombra roja,
ni lo exhibía en entrevistas complacientes. Lo llevaba en las canciones donde el amor entraba como una brisa y a veces salía como un vendaval. Desde temprano entendió que la ternura podía ser un refugio y al mismo tiempo una frontera que el destino cruzaba sin pedir permiso. Por eso sus romances no fueron desfiles de glamour, sino pequeños santuarios que el tiempo convertiría en leyenda o en silencio. Su nombre quedó para siempre ligado a Maribel Guardia, esa belleza luminosa que llegó a su vida como una promesa de paz en medio de giras con tratos y escenarios de tierra. Con ella aprendió el idioma de lo cotidiano, cocinar en la madrugada, después de un palenque, reír de anécdotas que nunca serían noticia, mirar el amanecer sobre la ciudad como si el mundo por fin se detuviera un segundo. De ese amor nació Julián, un hijo que vino a recordarle que la música también sabe tener apellido. La relación, como todas las que se viven bajo reflectores, enfrentó sus propias tormentas, pero dejó algo que ni el tiempo ni la prensa pudieron arrebatar: un afecto que, aun cuando cambió de forma, siguió siendo familia. Entre rumores y certezas, la prensa buscó convertir su vida amorosa en una novela de sobremesa. Él eligió el silencio. Donde otros daban titulares, Joan se guardaba una mirada. Donde otros encendían polémicas, él encendía una guitarra. Hubo relaciones que le tendieron la mano cuando el cuerpo ya empezaba a cansarse, y el calendario le recordaba que los años pesan más en los huesos que en la voz. Hubo despedidas que no se dijeron en voz alta, solo en acordes. Y hubo lealtades que, aunque no figuraron en portadas, sostuvieron su fe en los días en que la enfermedad parecía conquistar terreno. Porque el amor en su vida siempre convivió con la pérdida. El 27 de agosto de The Year 2006, su hijo Trigo de Jesús fue asesinado a la salida de un concierto en Texas. La noticia cayó como un rayo que parte un árbol por la mitad sin aviso, sin justicia suficiente, sin un porqué capaz de consolar. Los testigos hablaron de confusión de multitudes, de un instante que se volvió irreversible. Él, en cambio, respondió como había respondido a todo lo que lo quebró componiendo. No para olvidar, porque ese verbo no existe cuando un padre entierra a un hijo, sino para respirar. Cada presentación desde entonces cargó un peso distinto. Cada gracias al público escondía un rezo para poder terminar la noche sin derrumbarse. El 12 de junio de The Year 2010, la herida se abrió de nuevo con brutal exactitud. Juan Sebastián, otro de sus hijos, fue asesinado en Cuernavaca. Nadie debería pronunciar dos veces la palabra hijo junto a la palabra muerte, y sin embargo la vida lo obligó a hacerlo. Hay dolores que dejan sin voz, pero a Joan no se la arrancaron, se la hicieron más honda. Sus letras comenzaron a tener un temblor distinto, un tono grave que nacía de un lugar donde ni la fama, ni el dinero, ni las ovaciones pueden entrar. De pie frente al micrófono, era el rey del jaripeo. Al bajar del escenario, era un padre que intentaba recordar cómo se vuelve a respirar. La enfermedad, mientras tanto, no esperó su turno. El cáncer de huesos, diagnosticado por primera vez en The Year 1999, volvió como una marea que no se conforma con un golpe. Recaídas, tratamientos, esperanzas que amanecían y anochecían con la misma rapidez. Hubo días en los que cantó con fiebre y noches en las que el dolor lo dobló hasta el suelo. Hubo médicos que recomendaron pausa y un artista que respondió que el escenario era su manera de seguir con vida. Ese pacto con el público: yo canto, ustedes me sostienen, se volvió su medicina espiritual. No era terquedad, era supervivencia. La música para él nunca fue una profesión, fue una forma de no caerse. En medio de esas mareas, el amor regresaba como regresan las estaciones, a veces cálido, a veces breve, a veces en forma de compañía silenciosa que alcanza con sentarse a su lado mientras afina.
Alguien le dijo una vez que escribía mejor cuando estaba herido. Él sonrió quizá porque sabía que todas sus grandes canciones nacieron de una u otra forma de una ausencia. Secreto de Amor no fue solo un éxito internacional que pasó de boca en boca y de radio en radio. Fue también una carta sellada con lágrimas que el mundo entero decidió convertir en coro. Quien la canta encuentra consuelo. Quien la compuso encontró por fin palabras para lo que no se puede decir. No hay métrica posible para medir el precio de sus pérdidas. Los premios se cuentan, las listas se consultan los llenos, en palenques se registran. Pero, ¿cómo se contabiliza el eco de una habitación donde ya no responde la risa de un hijo? ¿Cómo se mide la fuerza de un hombre que sube al escenario, sabiendo que al bajar la silla vacía lo estará esperando? Joan eligió no convertir su vida privada en espectáculo. Y sin embargo, cada ovación fue también un abrazo que miles de extraños le dieron para que pudiera levantarse un día más. A veces en entrevistas breves, dejaba escapar una frase que lo delataba. El amor lo sostuvo en los años en que la salud le quitaba horas y la tristeza le quitaba aire. El amor como decisión cotidiana, no como novela. El amor que ya no presume, que ya no promete, que solo se sienta a su lado y le alcanza un vaso de agua cuando termina una toma, cuando el dolor hace sombra, cuando el cuerpo pide tregua. Ese amor hecho de gestos diminutos lo salvó tanto como la música. Hay historias que cierran con un punto final. La suya eligió puntos suspensivos, porque el amor para él siguió siendo una casa con la puerta entreabierta y la pérdida un huésped al que hay que aprender a mirar sin odio para que no se coma lo que queda en pie. Así vivió Joan Sebastián sus amores y sus lutos sin convertirlos en espectáculo, pero sin esconderlos de sus canciones. Al fin y al cabo, si su vida fue una herida, su obra fue la venda que nos enseñó a todos a caminar sin desangrarnos. Y ese quizás sea su mayor milagro, transformar lo que rompe en algo que, cantado a tiempo, puede sostener a un país entero. La vida nunca fue amable con él y no iba a suavizarse en sus últimos capítulos. Esta vez, el golpe no llegó como un accidente, sino como una lenta invasión en sus huesos. El cáncer, ese enemigo silencioso, lo había elegido desde 1999, y desde entonces su existencia se convirtió en un péndulo que oscilaba entre los escenarios desbordados y los pasillos estériles de los hospitales. Mientras el público lo aclamaba como el rey del jaripeo, Joan Sebastián se batía en una guerra que pocos podían imaginar. En el escenario parecía indestructible. Su voz seguía firme, sus caballos danzaban al compás de su música y sus letras hablaban de amor eterno. Pero detrás del telón se escondía un hombre que luchaba contra el dolor con la misma pasión con la que componía. Sesiones de quimioterapia, noches de fiebre, analgésicos antes de subir al palenque. A veces el público lo veía tambalear sin saber que cada canción era una victoria contra la muerte. «Prefiero morir cantando que vivir sin música», dijo una vez, y no era metáfora, era su pacto con el destino. Mientras su cuerpo se debilitaba, su fe se fortalecía. En su rancho de Juliantla, la tierra que lo vio nacer, se convirtió en refugio y altar. Allí, entre árboles y caballos, hablaba con Dios como quien habla con un amigo viejo. No pedía milagros, pedía tiempo. Tiempo para terminar las canciones que aún le quedaban, para dejar en orden los silencios, para despedirse de los suyos sin que lo notaran. Su madre, doña Marcelia, ya había muerto, pero él seguía conversando con ella en cada amanecer. Decía que el dolor no se va, solo cambia de voz. En medio de esa batalla, encontró consuelo en sus amigos más leales. Vicente Fernández, otro gigante de la música mexicana, lo visitaba en los momentos más duros. Se decían poco, pero se entendían con una mirada, dos hombres forjados en escenarios marcados por la gloria y el cansancio.
Vicente lo llamaba hermano de alma, y cuando el dolor era insoportable, Joan encontraba alivio en esas conversaciones donde el silencio decía más que las palabras. Pepe Aguilar, heredero de otra dinastía musical, le confesó que había aprendido de él que la fama no vale nada si no se tiene el corazón limpio. Joan lo escuchaba y sonreía. Era el maestro que no pedía discípulos, pero los tenía por decenas. Su generosidad se multiplicaba en secreto. Sin cámaras ni comunicados, ayudaba a escuelas rurales, a hospitales de Guerrero, a jóvenes que querían grabar su primera canción. Donaba dinero, pero sobre todo tiempo. La vida me dio mucho, ahora quiero regresarlo, solía decir. En su última década, cada acto de bondad fue su forma de seguir componiendo, solo que las notas eran gestos y las melodías agradecimientos. Pero no todo fue fe y calma. Hubo días en que el dolor lo doblaba sobre el suelo, noches en las que el cuerpo no respondía y las lágrimas caían sobre la guitarra. Su hijo Julián, entonces joven lleno de sueños, lo acompañaba en esos silencios. Entre ambos existía una complicidad sagrada, el hijo que veía al padre desvanecerse y el padre que fingía fuerza para no dejarle miedo como herencia. «No me llores, cántame», le pidió una vez, y Julián, con los ojos húmedos, prometió hacerlo. La enfermedad avanzó implacable. En los últimos meses, Joan ya no tenía fuerzas para montar a caballo, pero pedía que los trajeran cerca para escuchar el sonido de sus cascos contra la tierra. Decía que así podía oír su propia vida pasar no con tristeza, sino con gratitud. El hombre que había llenado estadios ahora hallaba consuelo en los susurros del viento y en los recuerdos que aún no dolían. Su legado no nació de los trofeos ni de los discos vendidos, sino del modo en que enfrentó la adversidad. Su fundación para apoyar a niños con cáncer en Guerrero, su constante ayuda a hospitales locales y su empeño en convertir el dolor en arte lo elevaron más allá de la fama. No buscaba monumentos, buscaba dejar esperanza. Cuando sus médicos le confirmaron que ya no había remedio, pidió volver a Teacalco, su rancho en Guerrero. Quería morir rodeado de lo que amaba su tierra, sus animales, su gente. Allí, mientras el sol caía, un viento suave recorrió los campos y pareció llevarse con él una canción inacabada. El cuerpo se rindió, pero el alma no. Sus amigos dijeron que Joan se fue con los ojos abiertos, mirando hacia las montañas, como si buscara un acorde más allá del horizonte. Porque incluso al borde de la muerte, Joan Sebastián siguió enseñando la lección más humana de todas, que no se trata de cuánto se vive, sino de cómo se ama y a quién se ayuda mientras se respira. En ese equilibrio entre dolor y gratitud, entre aplausos y silencio, escribió la última estrofa de su vida, una estrofa que no se escucha, pero se siente en el corazón de todo aquel que alguna vez ha amado, perdido y seguido cantando. El cuerpo como el alma tiene límites, y Joan Sebastián los conoció todos. Había cantado sobre el amor, la pérdida y la eternidad, pero nunca imaginó que un día su voz se quebraría antes que su fe. La vida le había arrebatado a 2 hijos, le había herido la carne con el filo invisible del cáncer, y aún así seguía subiendo a los escenarios, como si cantar fuera la única forma que tenía de desafiar a la muerte. Durante 16 años, entre tratamientos, recaídas y falsas esperanzas, el dolor se convirtió en su compañero más fiel. El público veía al hombre del sombrero y la sonrisa el que cabalgaba entre luces con la guitarra en alto. Nadie veía al otro al que se sujetaba las costillas en los camerinos, al que temblaba en silencio cuando los analgésicos ya no hacían efecto. Cada presentación era una batalla que libraba con dignidad. Cuando los médicos le pedían descanso, él respondía con un concierto. La música es mi medicina, decía, aunque sabía que esa medicina también lo estaba consumiendo.
Las recaídas llegaron como olas implacables. En The Year 1999, el diagnóstico cáncer de huesos. En The Year 2007, la primera recaída. En The Year 2012, otra vez el dolor. Y finalmente en The Year 2014, la certeza de que ya no habría regreso. Pero ni siquiera entonces se rindió. Grabó su último álbum 13, celebrando el 13, como si cada canción fuera una despedida escrita de su propia mano. En los videos promocionales, su voz ya sonaba distinta, más grave, más humana, como si cada palabra cargara el peso de una vida entera. En los últimos meses, Joan regresó a Teacalco, Guerrero, a su rancho el mismo que había construido cuando el éxito empezaba a rozarle la frente. No quería hospitales ni cámaras, quería tierra, caballos y cielo. Allí donde de niño soñaba con ser sacerdote, esperó su último amanecer. Los doctores sabían que no había nada más que hacer. El cáncer había conquistado sus huesos, pero no su espíritu. Seguía componiendo desde la cama, dictando versos entre pausas de dolor, como si temiera que el silencio le ganara la batalla final. A veces los vecinos escuchaban su voz débil, cantando desde la ventana abierta: la vida es un sueño y el amor su verdad. Esa fue su manera de decir adiós. Sus hijos iban y venían. Julián, el más joven, lo acompañó en los días más duros. Se sentaban juntos al atardecer mirando los caballos correr libres. «Papá, ¿tienes miedo?», preguntó una tarde. Joan sonrió con esa serenidad que solo tienen los hombres que ya lo han visto todo. «No, hijo. Miedo no. Tristeza sí. Porque la vida fue buena conmigo y dejarla duele». El 13 de julio de The Year 2015, a las 7:15 de la tarde, el corazón del poeta se detuvo. Tenía 64 años. En ese instante los pájaros del rancho callaron como si el mundo entendiera que acababa de apagarse una voz que había narrado la historia sentimental de México. No hubo lujos ni escándalos, solo su cuerpo, la guitarra a su lado y el viento del sur moviendo las cortinas. Murió como vivió, con sencillez, con música, con la mirada puesta en el cielo de Juliantla. La noticia recorrió el país como una ola. En cuestión de horas, miles de personas se reunieron en Guerrero, Morelos y la Ciudad de México para despedirlo. Algunos llevaban flores, otros guitarras. En los palenques los mariachis tocaron Secreto de Amor y muchos no pudieron terminarla sin llorar. En televisión sus amigos, Vicente Fernández, Lucero Pepe Aguilar, lo recordaron con un respeto casi religioso. Era un alma que se desangraba por amor y convertía esa sangre en poesía, dijo Fernández con voz quebrada. El funeral fue tan humilde como su vida. Lo enterraron en Juliantla, junto a su hijo Trigo, en la colina que mira al valle. Sobre la tumba solo una cruz de madera, con su nombre, y una frase escrita por él mismo: «Aquí descansa un soñador que amó demasiado». Esa tarde el sol cayó lento, tiñendo el cielo de un naranja profundo, como si hasta el firmamento quisiera despedirlo con mariachi. Pero la muerte no apagó su voz. A los pocos días, sus discos volvieron a las listas de ventas, sus videos superaron millones de reproducciones, y su nombre se volvió trending topic en todo el continente. No por morbo, sino por amor. México entero parecía repetir al unísono las letras que él había dejado como legado, canciones que hablaban de amor, de perdón, de raíces. Canciones que ahora sonaban como epitafios de un país que se reconocía en su voz. Años después, cuando Julián Figueroa, su hijo, murió en The Year 2023, muchos sintieron que el círculo se cerraba de la manera más cruel. Padre e hijo, unidos por la música y el destino, volvían a encontrarse en la eternidad. Maribel Guardia, con la entereza de quien ha perdido todo, lo resumió en una sola frase: ahora canta con su padre. Y México volvió a llorar, no solo por Julián, sino por Joan, porque en el fondo, su ausencia nunca dejó de doler.
Hoy en su rancho los trabajadores aún dicen que por las noches se escucha una guitarra lejana, un eco que se mezcla con el viento. Dicen que es Joan vigilando sus tierras tarareando versos para los que aún necesitan consuelo. Quizás sea leyenda, quizás sea verdad. Pero en un país que aprendió a sobrevivir al dolor a través de la música, no sorprende que su espíritu siga cantando. El precio de su grandeza fue alto, perdió la salud, la voz y la mitad de su familia. Pero a cambio, ganó la eternidad. Su historia es el recordatorio de que la fama puede comprar aplausos, pero no curar heridas. Que el arte verdadero no nace del triunfo, sino del sufrimiento convertido en belleza. Joan Sebastián no fue solo un cantante, fue un cronista del alma mexicana. Su voz, aún desde la muerte, sigue hablando de amor, de fe, de resistencia. Y aunque su cuerpo descansa bajo tierra, su espíritu cabalga libre, igual que en vida, entre el polvo y el cielo de Guerrero. Porque los hombres como él no mueren, solo cambian de escenario.